Mangandaita. Ia faluka mi fefu vai bodudu zoita Yesu Keristo. Ba formasi lo walangi ama, ba favus sakihiha ni amoni. Ia du. Taromali lo walangi ni fatuna ba minggu dua bawasione dua ngahena 20 alfa ni alemori bazura 2 Korindo faza alfa iberege ngabua silima irugi ngabua zi felendrua imane taromali lo walangi. Tenga sayaga ni ombaka ema mo keriso Yesus so aya ma ombaka baya aga ba enonimi mawa bere Yesus. Lo walangi ande sa sanguma ia tumbuh haga ande bazo gemi-gemi da sama tumbuh badedema haga ande ina humaga babo to badudu la kemi lo walangi ande bambawa keriso. Babanahia tane sokhema gira-gira ande ina lo walangi wano fahuna wa bele babei moroi bakhema. Fefu gofu heza banomo falange kenda aga batenga sa ni mama ni busi tede nda aga basozui lala dede ni gohe batenga ni rei ni tibotou batenga ni fakiko le aifa bambotoma bamunu Yesu ande mauhe ohe ina ti oroma ugui ba auri Yesu ande bambotoma ande le aitu sa te fatur nda aga babamunu yaga sauri ande buru Yesu ina te faile ugui ba auri Yesu ande bana sima ande simate tobali bakhema abele wa amate ba bakhemi ba fa auri zabele rugi da taromali lo walangi wawai itamafifu salo iramaina ni omasio bang kezoaya te minggu bazi makhande ia da trintatis masara furimino eva trintatis aboto badededa wa trintatis ande lo walangi sama satelu lo walangi ama ono baiheha ni amoni amaina batalifusa taromali lo walangi sitobali ni fatuna bazi makhande ia da surawaulo bambanua gurindo bah banakaya na tafahela da moriba zura 2 Korindo fazasara ngabua sisara moguna boto badededa wa faulo ande samusaya enoni lo walangi sangonorigutede hevisa enauturia somusodede ande te fazavili ba te faromoge ba faulo ande me sura-zura ande baba Makedonia so ia basogo hite dede waulo wa ibe ezurania ande ia ada dalam satu kelompok maangouloa fahasara dede so telu ngawal zinangya ibe fa aboto badede si fefena ibe ba marong dede bambanua Korindo ande ina bei awu ira baba mati baina bei temule ira sango masih keriso balege temule waulo si tobali enoni bakher si dua faulo ande ila bambanua Korindo wasondra enoni lo walangi same famahal famailungu banua Yesu ataupun ajaran gnostik sehingga ibe khera maboto badede faulo ande inabai faduhu dedera bada maafif dan si telunia ibe egei manegu bambanua Korindo ande inabai sai faduhu dedera inabai mamati ira baba mahal sinolarong ina ifuli tebohoni ba aurira tebohoni ba boto badedera wakeriso ande sileto lale nisuno baba aurian ira talifusen yo masih ba kezoaya toin berehuhu baji makhande ia da bei tebule bangombaka turia somusode inoni lo walangi aboto badedenia hades to bali tuho bangamohi lala hallewu babiamu enoniande siaa basi fufenania ia da baba nuriege turia somusode ina aboto badede zamati ina aboto badede kulidana andre hadia ia zito bali turia somusode ande
turia keriso ande babang urifi niha samati. Tentu si managa yaita samati bazi mahande. Ketika no tarungo daro mai lowalangi, ni fae madai no ni lowalangi, maka bete bulege ita babang umbaha turia somu sododan. Maka te kau ni ita bazi mahande. Ina bete bule hadia ni fae mada, ya ada turia somu sododan. Ina te kau ni si soba nahia zogamigami. Ina aboto badadaniha sabo aboto badad. Imanes to walituho kelowalangi yo taraiva abel. Sara turia somu sodede ni turiaige genoninia. Tafahela damege muroi bangabua silima. Iramaina ni omasio bang kezoaya. Hadia penekanan ni be waulo ande. Hayo pada tenga saya aga ni ombaka ema. No keriso soaya ma ombaka baya aga andre ba enonimi mawa berkeriso. Muguna boto pada deda tenga saya aga ni ombaka ema. Fefu niha yo hege gamuata sitolo ya iya. Karakter moral. Kebiasaan dalam kehidupan sehari-hari. Si mana gay baulo ande, yo hege norodede, si to bali ohito de dunia si Roma engke, ya ada baba nuriege turia somu sodede. Batenga gay faabelenia baba malua da mafefu, no berbabel si oroi lowalangi. Enoni lowalangi, no abo to bada dania hadia yes to bali ngamohi basia ani turia genia. Ya ada turia somu sodede. Tenga daeni turia genia toinia. Tenga daeni turia genia dadaumania. Tenga daeni turia genia bosinia haratonia. Tetapi badai moguna sibai wa enoni lowalangi hasama ema niwa uzuhu ya iya. Ira talifusan ni omasia ba kezoaya. Le irai itere de dunia baba nurege fetaro ba faurinia baguli dana ande ni hasama ema oroisa kenia. Ada ifa ema pembanua gurindro wa enoni sinruhu ande latuna sinruhu. Balela limo banua Yesu. Tenga si mahana fama ema anda enoni lowalangi samai lungu anda. Latuna ena lo masih iraniha. Latuna berbagai cara. Hebi sagai ena banua Yesu anda larui lefadu de derah Yesu Keriso. Balegi lo masih kenoni lowalangi yaya waulo anda. Anda badai mo waulo. Ia dele sabila itu turu lala sino ilungu baba maha sino late. Anda moguna heda yai tabanua Yesu bale mendo mananda enoni lo walangi yai tandre te kauni baba ma ema hadia gohita de lo walangi baguli danande. Tenga tatuna ita beya ita zo Roma batebini keriso Yesu anda. Tetapi keriso anda ni Roma ubaza mati. Hadia gohita te dunia fa ema yauga enoni lo walangi. Si dua. Kalau walangi iyo tarai wa bela dua haga keriso so haga ini tede genoninia. Ngabua si ena damige. Lo walangi ada sazang uma ya tubuh haga bazo gemi-gemi. Iramaina ni omasia bang kezoaya. Fefu neha si fadu tede ke Yesu Keriso la faduhu wa aurera bala fadu wa tola te orifi ira haber wa haku dede Keriso Yesuan. Sito bali sange heli moroi bahu kuhor. Moguna bota bada deda si mane faulu ande enoni lo walangi. Letola io fanei kewajibania. Ifa ema baniha fa bota bada dera Keriso. Basi mane bambanua lo walangi ande ena etubuh haga Kerisoan. Dan si mai ke penekanan gohita dede mas satu motivasi bambanua gorindo ande ifatuhu wahaga Keriso ande dan so hagai ni faulera
irege ifarogo idedera faulo ande inaula tema kiriso bawa urera sehingga haga lo walangi ande bahumaga bambanua Yesu Keriso. Iramai nani o masia ba kezo aya. Tobali haga ba uri zamati ande basi o tarai lo walangi namo haga ba uri niha ba mo haga gamuata si Roma. Na so haga Keriso ba uri niha leso maso gemi-gemi ba uri si Roma. Na noi haga ini haga lo walangi ba uri niha le sira-ira ia ni falua. Heba behede. Bagamuata bani era dodo. Bago taloji fatalifusa persatuan organisasi. Hana so haga Keriso sinomo hagaini ya ira. Ande o Roma bani hasamati. Hebisa niha sino ihagaini an. Bahebisa niha silo haga Kerisoan. Iramaina ni o masia bahazoaya taila tabedake. Hebisa niha siso haga sino ihagaini Keriso. Bahebisa niha siso manahia fau gemi-gemi. Nia siso haga Keriso oi siseki sito bali fanuno lo walangi ni faluania. Baniha siso bazo gemi-gemi. Le hadu ia tanefuna lo walangi. Le ifalua zo masi lo walangi. Le mai ia tanefuna lo walangi. Le hasara de dunia baji hasara de zato. Le hasabua behedenia bazi no aitu sito bali fasara dedo. Oi isebi furi hadi aji seki. Sino moange tula. Ade baji maka ande niha si soba so gemi-gemi ande. Mo ema si bai ke waulo badai. Baba me faboto wam dedo. Wasila tola le te kaon ni si soba so gemi-gemi. Irege ihagai ni ira haga lo walangia. Ira talifusan ni owasia ba kezo aya. Ande mo guna heda ya ita baji ma ande. Wahaga Keriso ande zohaga ini tede kenoni ni. Maka ya ita gui ira enoni lo walangi. Site kauni sohalewo bambasito Yesu. Mo guna heda. Aboto badededa. Hadia sinruhu no sohaga lo walangi ande baba urida. Hadia karena bukan keterpaksaan. Hadia beremetenga bo pertahan ke kelompok. Wamaita enoni lo walangi. Hadia beremetenga solohida dauma ita wamaita enoni lo walangi. Hadia tenga enaula ila ita miha wamaita enoni lo walangi. Hadia ena emui ita gereja Vatikauni ita enoni lo walangi. Tetapi ni harap kenia basi maukhan. Wahaga lo walangi ande zohagai ni enoninia. Nasin rute kau ni ita enoni lo walangi. Basi le tola le te hagai ni ba urida. Bato bali ita hobu-hobu. Bani hasapo. Sitelu. Kelo walangi yo tarai wa abele. Telu. Le irai. Le irai. Ba ibe wa abele ke genoninia. Tasen dada mege bangawua sifitu ofeta ngawua di felendrua. Ira maina ni o masih ba kesuanya. Ia eji no ifae ma faulo ande. Hayo bangawua sifitu. Baba nahia tane sohema gire-gire ande. Ina lo walangi. He labusi dederaniha. Ba le farei lo walangi. Ewa arodede waulo ane. Ira talifuse ni o masih ba kezo aya. Ia mai do lago na hiatanu bejana tanah liat. Wasogo hita dede basile tolale tekiko dania bagi samuza inetu na gira-gira baguli dana ane. So mana da batolataya bagi lemu dena. Ada keterbatasan. Yaita babondoroga gira-gira da maguli dana ande. Hadiah harato, bahadia ada nebunia. Tetapi gira-gira badae niwa waulo ande bambanua gurindo. Bawa nahia gira-gira ande haklo walangi.
Hadia gira-gira ni be lo ande ni be nya fa to bada de baji ma kande. Gira-gira sila tebule ande. Adalah gira-gira fa mati fa arode de sino ya mola ke na lo walangi. Baka mai ta enoni lo walangi. Sino ta falua si seki da sto bali gira-gira. Fa erege de babe amai enoni lo walangi. Da gira-gira. Na gira-gira harato ande suatu saat taya. Babe tak da iya. Tetapi gira-gira fa erege dudu ande. Tebai abe tada amaina. Hayo basura tanam imane izu azua sa fa erege dudu ni halo walangi ande. Maka bai abubu ita. Bai mangiwa dada. Ayo basura Roma. Baba obule ande babai atage ami. Ya atare dedemi. Ya Indonesia aya ami. Ada ni hasi sofa moto badede. Le hati fa atage, le hati fa abubu. Hana soni gama-gama nia. Ibe gira-gira nia tanefuna lo walangi. Ifadua ke Rafaulo. Wahaber wa khedede lo walangi. Sagete fi amira enoni lo walangi. Hela busi dederani. Bamolala bakhera. Ya. Ayo mege bangamu asiwalu. Ni gohi batenga ni rei. Ni tibo eto batenga ni faki. Fi amai enoni fondrege sa fekhe dai amai. Tetapi helagohi balai rei lo walangi. He soni haseda nama makiko ya ira. Itolo ira lo walangi. Nola falangege ira. Batenga ni mama wa aurera. Bani busi tede ira. Basozu hiralala ni bokai lo walangi. Amaina batalifusa. Nio masih ba kezoai. Nola gohe-gohe. Wa amate keriso ande. Nola o aurifage. Banola ange renusi wa aurera. Bawe aso baguli dana ade. Badaro malilo walangi. Baji makhe ande. Enoni sino ituyu lo walangi. Maka sileto lalu ngamohi halawania. Baba nuriaiga turia somu sodede sia halawania. Baba maema turia somu sodede bani hafif. Si mai enoni lo walangi. Le itere te dunia. Baba ngombaha. Baba nuriaiga te nia baguli dana ade. Haturia keriso Yesu ande. Dan ifai mani. Dan gira-gira baguli dana ade. Gira-gira saliotaya basalio farai. Bagi gira-gira sila tebula. Yaya dan ibeda khelo walangi. Baba aro baba mati. Fi amai enoni lo walangi. Basi to bali dela baba ngorifi. Yaita. Faulo ibe ebadede banua gorido. Wa fanan raike baba mati. Fanan raike baba aso pamboto ande. He ato sibai kezolohi. Sedena mamakiko. Bana solo walangi sifa alu. Balete kiko. Balemena babulu gafuka. Anda ya ita talifusan yo masih bakazo aya. Baji makhe ande. Halewa wa enoni. No halewa siseki. Hewa ai afekhe. Ba oya bolohi. Enoni lo walangi sila farai. Ada kesetiaan. He afekhe balu irai. Hana soko hita de dunia. Ina turia somu sodedande. Te fazavili te turege. Baji sagure ulidan. Anda ya ita baji makhe anda ya ita samati. Bai awu ita, bai farre. Hena oya sibai ke wondreni si dede. Lahemi gulidane ba gulidane ata. Bai awu ita. Bai tarre keriso Yesu. Bai awu ita babe amai enoni lo walangi. Hana menoda egemeda le tebule baba ngombaha turia somu sodede. Bah lo walangi yotarai fa abule daan. Yadu.